tere sõbrad! Täna on meil jälle õurattaid täis ja õues on lisaks minusugusele amatöörile kaks tõsist spordimeest, Kaspar ja Allan. Ja võtame luubi alla nende maastikurattad. Ja olgu, et ma tahaksin kohe hakata rääkima erakordselt suurte ratastega maastikuratast, siis tegelikult Allanil on, ütleme siis niimoodi, et standardsemas mõõdus eksemplar, mis ei ole ka üldsegi mitte mingi naljaratas, vaid täitsa tõsine ratas, et millega siis tegu on? Tegu on 2010. Aasta Scottscale 30-ga. Carbon raam, originaalis need jooksud nüüd päris ei olnud. Need originaaljooksud TD Swissid said 2-aastase aktiivse kasutamise kotsa. Okay. Et kõik see pori, muda ja asjad, nagu siin eelmis saates ka sai räägitud, tapab seda liikuvat osa päris hästi ja, ja tänu sellele see asi ka hävib, et siin on nüüd Mäviku eelmise aasta tippjooks on nüüd alla pantud, mis, millega sai siis ka arvestatava kaalu säästu, et ma arvan, et originaalses 10 kilos sai siit tubli 300 grammi kärbitud. No, see on hea point, milline sa jõudsid, et minu jaoks juba hakkas tunduma vahepeal selline Hiina keel, kui saaksid mingid jooksude nimedest rääkima, et kaalust saavad kõik aru, ehk et see ratas on hästi kerge on ju. Ja, noh, ütleme, võrreldes maanterattaga on ta kindlasti raske, et praegune, no, praegune kaal on tal, originaal oli 10, et praegu võib siis öelda mingi 9,7 kilo enne. Ei, ikka tundub austus müstiliselt kerge vähemalt. Ma olen harjunud oma mingi tonni see rattaga, siis seda... Ei, seda kindlasti, et jah, on... et kui trepist tahad üles minna ja jõuad 5 kilost antlit käesega, no, on ikka ebamugav ikkagi. Mm-hmm. No velje suurus on või jooks? Kuidas see õige sõna on? Jooksu suurus on siin, on siis 26 tolli, mis oli vanasti sõike tavaline mis, või jah, alati oli tavaline, eks ole. Aga nüüd siis juba uuematel ja kõvematel meestel ja ratastel on mingil põhjusel tekinud, ma vaatan, 29 tollised. Täna on muidugi Lenni selle eest, et ta ütles, et mul on popim ratas, sest see on ikkagi rattamaailmas väga tähtis. Ma parendan, ma ei olnud popim, ma ütlesin, kuidagi veel giftimalt, et kõvematel meestel on kõvematel meestel ja on popimad rattad. Ja või kuidagi umbes nii. Et kõvem mees ka veel lisaks, et eks me siis näeme võistlusrajal, kumb on parem, kus mina või Allan. Aga jah, 29 tolline, et see aasta kindlasti nagu hästi populaarseks muutunud. Eelmine aasta juba lõpus kõik hakkasid vahetama rattaid. No, ilmselt on see mingisugune selline marketing ka, kuid mina pean tunnistama, et sõitsin eelmine aasta 26-ega ja nüüd sõidan sellega ja päris kift on. Mm-hmm. Et selles suhtes, et kui on niisugune metsatee ja kõrge muruga maastik, siis on väga mõnus sõita, veereb hästi ja samas kruusa peal veereb ka väga hästi et, ja ronida on mõnus. Et ma neid miinuseid väga nagu ei näegi, et võibolla on, kui on väga nikerdamise rada, no, ma ei teagi, Eestis võibolla ei olegi neid radu võibolla sellised, et kolmapäevakud on natukene sellised nikerdamised, see on üks sari siis, mida sõidutakse ka kord kuus umbes ja kolmapäevakuks seda nimetatakse, et kes tahab, saab järgi uurida, mis see siis on. Mm-hmm. Aga seal on sellised tehnilisemad rajad natukene, aga ei ole näinud küll mingisugust tagasilööki kuskilt, et pigem ainult puhas nagu edasiminek. No muidu see ratas on nüüd umbes samasuguses klassis, ütleme, et ma vaatan, nimi on küll mingi teine, aga hind ja klass ja karbon ja kõik märksõnad on siin olemas. Ja. Absoluut kõik, et erinevus jällegist on see, et kuna Allan on kauem sõitnud, siis ta teab seda, et jooksud on väga tähtis osa ratastest. Mm-hmm. Et nii maanteel kui ka maastikul on ta need välja vahetanud, et mina sõidan siis originaaljooksudega, mis siin all on. Ja sõidan ka nendega nii kaua, kui nende ilmselt läbi lähevad. Ja, aga valisin ta siis just selle järgi, et on Euroopas tehtud, Hispaania bränd. Orbea on selle nimeks ja Alma on mudeli nimi ja siis veel täpsustuseks Alma S50. Ja kuskil selline 2500 euro eest saab sellise ratta poes kätte. Pudrukõrvalt raha kokku hoitud nagu aastate jooksul, et aga vaja on osta. Aga vaatame need komponentid ka kiirelt üle. Siin on käiguvahetid, siin on amort, mis paistavad. On siin midagi sellist, mida peaks nüüd rõhutama või ütlema? Või... Noh, ütleme, et see, et kui valida omale maastikuratas, siis oleks tähtis vaadata seda, et kui otsustate ketaspiduri kasuks, siis tuleks vaadata seda, et
keda pidurid töötaksid õliga, mitte trossiga, millega saab siis tunduvalt parema doseeringu ja pidurid on tunduvalt efektiivsemad, pluss nad on töökindlamad, kuna trossi vahele ei satu niiskust või nagu trossi vahele satub niiskus ja nad kiiluvad kinni ja jäävad pidurid peale ja nõnda edasi. Tõenäoliselt aga õliga ketas pidur on asi, mida tõsisema sõidu puhul tuleks valida. Täpselt nii. Käiguvahetitega, siin on, ma saan aru, teil on mingi erinev arvamus selle koha pealt. Ma näen, et... Me lause kaklemisel teemal. Nii. Ja. Ja, et mina kasutan siis küll Euroopa ratast, aga Ameerika tootjat, kes teeb sellist keeratavat käiguvahetit. X-Ram on selle firma nimi. Ja mulle on need lapsepõlvest alates rata peal alati olnud ja mulle väga meeldivad need. See tähendab, et ühtepidi keerad üles, teistpidi läheb ta ammaka peal lihtsalt alla. Täpselt. Mm-hmm. Ja hästi kiire käiguvahetus on saan vahetada ülevalt alla hästi suure nagu hooga. Ehk et Rapid Fire, mis on siis siin peal. Nii. Mis on siis Shimano toodang, on peab üks saaval selles suhtes küll vahetama, aga käivad nüüd kahe eebli kaudu see käiguvahetus. Ülesse vahetamine on tõesti kaks käikuga korraga võimalik. Ülesse vahetad siin töidlega siis, jah? Ülesse vahetad töidlega. Alla vahetamine on siis näiteks nimetis sõrmega. Aga samas on võimalus ka pöidlaga siit vahetada, et vahetada on saad nagu mõlemalt poolt. Okei, okay, või niimoodi. Mina isiklikult vahetan selles suhtes ainult pöidlaga. Jaa, jaa. Et sa saad nagu parema käepidemest paremini kinni hoida ja ainuke, mis liigub, on sul ainult pöial. Mulle tundub tegelikult selle kõrvalt vaadatuna selle pluss olgu, et mul enda ratta küll peal mainima on ka see keeratav asi, aga just see, et kui sa kuskil kändude otsast tõesti peaksid sõitma, aga see ei ole nii, et sa kogemata seal muud kui käike vahetad, Kaspar? Absoluutselt mitte, sest käel on nagu väga hea grip, et sa saad pöidlaga kogu aeg kinni hoida ja üks näpp on piduri peal, et õlipiduritest me rääksime, et ei ole vaja tervet kätt rakendada selleks, et pidurdada. Saab ühe näpuga õrnalt pidurdada ja siis siin osa on ikkagist kinni hoidmiseks nagu ja see vahetamine käib nagu tegelikult tundub üsna kergelt, aga samas on ta piisavalt nagu jäik, et ta ei toimu sul sellist nagu liikumist siin lengsu peal. Aga amort on selline järgmine huvitav asi, millel on ka kruvid peal ja muud asjad nagu autole, saab jäikust keerata. Jah, ütleme, et amordid algavad tegelikult, ütleme, lihtsamatel ratastel tegelikult sõna amort on seal vale öelda, et tegelikult on seal sees vedru, mille saab siis pingsust võibolla reguleerida heal juhul ja vajadusel ka lukku panna, aga siin on juba, meil on vist mõlemal on juba õhkamordid juba. Jah, ehk et siin on ikkagi amort selle sõna õiges tähenduses sees. Täpselt nii, ja lisaks on siis vastavalt sõitja kaalule võimalik panna siis ülevalt vastu ja nõnda vastusurved, et kui pehme see amort siis on. Aga siin oli lengsu peal lausa, kus sul ka ma nägin mingisugune nupp, kus saad nagu... Ja, sama on ventiil ja milles siis... Antud ventiili kaudu siis vastavalt keha kaalule surutakse siia õige rõhk sisse, ehk et see käik sellel amordil oleks piisavalt nagu efektiivne. Et selle järgi seda tehakse. Et selle jaoks on eraldi pump, et ei saa seda teha sellise pisikse pumpaga, aga see on ka niisugune... nagu manomeetriga pump näitab ilust ära, et mis rõhuga on tõel. Aga ma vaatan, et Allani rattel just on lengsu peal ka mingisugune nupp, millest läheb tross amordi külge. Täpsustuseks on see siin, eks ole? Jah, sellega saab nagu, ütleme, et kui on tõusude peal ülesse sõitmine, näiteks mingisugune ala on, mis iganes mäes sõidad ülesse, et sul ei vetruks amort seal ja pool jõudu ei kanduks sellele vetrutamisele, siis käib lihtsalt lõksuga see... Amort nõndal ta lukku ja ta muutub niukseks jäigaks ja sa... Ja nüüd ongi täitsa jäik või? Nüüd on, ta lööb kindlasti läbi, aga ta on ikkagi väga jäik selle. Kui lased lahti, on ta ikkagi selles suhtes pehme. Ja see ongi ühe nupuga kinni lahti. Ma vaatan, Kaspari ratta sellist nuppu ei ole. Minu sellist nuppu ei ole, aga minul on siin nüüd ära peidetud siia lengsu alla selline hoob, mis siis tegelikult võimaldab kasutada Foxi jälle mingisugust leiutist. Ehk on kolmaastmeline lukustus, et on päris lahti praegult, hästi pehme, no, ma ei jõua seda kogu aeg vajutada, aga on hästi pehme. Ja on siis keskmine, mis on mõeldud siis selline metsaraja sõitmiseks ja on siis samamoodi päris lukustus, mis on siis tõusude jaoks mõeldud ja on siis kolmaastmeline vist. No, et oleks midagi jälle müüa. Siis on tehtud senine lahendus. Aga töötab päris hästi, et me siin võrdlesime küll seda, et see lukustus tundub võib-olla niisugune natukene pehmem, aga ma arvan, et siin on mingisugune tõetera sees, et Foxi inseneerid on ilmselt mõelnud seda, et ei tohi päris nagu jäigaks minna see. Et,
Ma just lootsin, et sul seda nuppu ei ole, et ma saan kuidagi siin nii-öelda nagu halvustada või ütleme, et sa olid ikkagi nigelama sellise varustusega. Aga ja, tuleb et, välja, et ei ole. Et tegelikult võib veel öelda seda, et meil on mõlemal need trossiga vahetid, et olemas on ka siis sellised amoorid, millel on see vaheti õliga, et saab siis lukustada otse pehmelt nuppuga vajutades, ei ole vaja mingisugust hooba siin liigutada. Et samamoodi jälle võib siia liiv sisse minna ja jääb kinni ja murdub ära, et see nupp on tõesti ka jälle pisike vidin siin lengsu peal. Nii et kõike komponente on võimalik ajada kordades kergemaks ja samavõrra siis kallimaks. Aga mis see täitsa selline loll küsimus, et mida sa annab, et su ratas on, maastiku ratas on 100 grammi kergem? See on siis tõusumeetrid, palju seal rajal on, eks ole. Et, igakord sa pead selle kaaluselt üles vedama ja kui see sõit on pikk 2 tundi 60 kilometrit, ütleme niimoodi, mis Eestis sõidetakse, siis on päris mitukend kilo, mis sa siis kokkuvõttes nagu säästad. No, võib-olla tõesti, et ühes Snickers jätad nagu koju või umbes nii. Et siis, jah. Ta on aru saada, et sa oled Tallinna sportlane. Tõsi. Ma lisaks rattale ikkagi tõsisem tegija, ma vaatan, peaks valima ka muud kribu-krabu sinna juurde. Ausalt öeldes ma ei teagi, mis need kõik asjad on, mis me siin praegu vaatame. Siin on mingi pudel, siin on mingi teine pudel. Jaa, et kui sa siia maha nüüd vaatasin, proovin kükitada, et ma saaksin näpuga näidata ka, mis on mis. Näita. Et me võtsime lihtsalt kaasa mõned sellised vidinad, mida meil on siin aegajalt vaja olnud. Et üks asi, mis on nüüd eraldi tükis mul, on siis keti parandaja. Ehk et kui läheb kett kuskil metsas sõidu peal katki, siis on võimalik selline pisikene ketilukk kaasa võtta. See katkine osa siis imekiiresti välja keerata sellise ketilukuga ja asendada siis see katkine koht sellise asjaga. Et ma võin kohe siin ka vahele segada ja öeldagi, et see juhtus imekiirelt, sest Kaspar tuligi ja parandas minu ketti ära üle eile või millal see juhtus eelmisel nädalal. Lihtsalt tuli kohale. Tegi umbes 3 minutit tšiki-prikki ja kett oli terve, nii et ma ei saanud aru, kuidas see juhtus, aga see oli kerge. Et see käib tõesti minutitega, kui see asi on korra läbi tehtud. Algus see tundub natukene selline keeruline ja Glennil oligi see kogu tegevus nii keeruline. Ja siis mõtlesin, et oota, et ära nüüd kurvasta, et ma tulen aitan siin. Ja et see asi saigi kiiresti tehtud. Tõsi. Ja siis on veel niisugune pisikene komplekt, kus on siis erinevad kuuskandid kaasas. See on mul ka olemas, seda ei ole vaja näidata. Seda ei ole vaja näidata üldse, no. Aga põhimõtteliselt see võiks kaasas olla, et kui sadul läheb lahti või miskit on halvasti midagi kinni keeratud, et enne võistlusi tavaliselt sätitakse midagi, unustatakse siis see korralikult kinni keerata, siis ta võib hakata loksuma. Ja loomulikult siis korralikud maastiku kingad, ehk et oleksid võimalikult kõvad allaga. Klipp siis käib pedaali külge ja oleks hea kinnitsuga, et need on nüüd siis sellise materjaliga, et kand välja ei tuleks siit ja tugeva kinnitsuga siit pealt, et saab hästi ära nagu siis fikseerida jala, et kui lähed kuskile sõitma ja on sügav muda, et siis välja astudes mudast ei jääks jalanu kinni, et kes on käinud rabast, teab, kui kiiresti jääb kummik sellisesse nagu vaakumisse sinna mudasse, et siis tasub kindlasti vaadata sellist head elanud. Ja kohe räägime nendest ka, miks ma meid siia eraldi välja panin, aga ennem siis võtaks ja vaataks üle ka selle teema, mida me eelmine kord mõtlesime küll võrrelda, et kas ühel on nagu sisekummid ja teisel ei ole, aga nüüd on meil mõlemal siis rattal peal ühe tootja väliskummid. Sisekumme meil ei ole neid. Rattamehed räägivad kummidest või mitte rehvidest ei räägime? Me räägiks jah meile kummidest. Me räägime kummidest. Okei. No, näiteks. Lihtsalt küsimus. Ja on küll erineva paksusega nüüd näha, et siin on siis natuke teine mõõt kui siin. Et siin on 2.0 ja siin on 2.2. 2.2.5. 2.2.5. Jah, et natukene laiu. See on siis laiusesse erinev muidugi siis väljamõõt ja sisse käib siis tuublesse nagu kummidel selline vedelik. See on siis öeldakse, mikuna lateks on. Ehk et rehv pannakse silma sisekummita peale, jäetakse selline üks koht lahti rehvist, palatakse sinna see vedelik sisse ja surutakse siis kompressoriga kiiresti see rehv ilusti siia pöia peale ja niimoodi ta püsibki. Ja nüüd, kui peaks tekema väikseid augukesi või mingisuguseid lõhekesi, siis see lateks kõik parandab selle ise ära, et siin allalin tegelikult käiski sõitmes ja tagumine rehv sai vigastada paaris kohast. Hommikuks oli küll rehv natuke tühi, aga... Aga koju sõin sõidetud ja mingit probleemi nagu ei olnud. Et kui see ongi see tähtis, et kui on mingi kasvi võistlus, on probleemi sul pole,
parandab väiksed torkeaugud ära ja sõidad sa ilusti selles suhtes võidusõidu lõpuni. Juhul aga kui toimub mingisugune suurem torge, tõesti mingi kivi või... Kumb on katki, ütleme otse välja. Ei, seda ei saa öelda. Seda ei saa öelda. Kui ikkagi, kui sa ikkagi sõidad nüüd üle mingisuguse korraliku klaasi killu ja see lõikab sul mingisuguse kahe sen... Kumb on katki? Siis on ikka kumb on katki. Okay. Seda ei paranda enam. Seda ei paranda. Siis on nagu ainuke võimalus, et kui sul on taskus sisekumm, paned sisekummi. Siis paned, ja siis saad sõita. Siis sa saad sõita. Nii. Aga kui on ka täitsa puruks kaks senti, siis ei sõida ka siis. Aga? Sellepärast. Aga väiksemate nendega on nagu auto jaoks ka olemas niuksed pisiksed, ütleme, rehvi vahupudelid. Lihtsalt selline pisike vaht. Täpselt nii, et mitte selline suur. Paned selle sinna külge, surud külge ja vahu rehvi sisse, ajab samamoodi nagu autokummi korda. Tavaliselt sellest ei piisa, et sa pead natukene siis oma... Nagu et pahus piisab, eks ole, aga rõhust, mis sa sees on, ei piisa, et see rehvi täite, eks ole, siis pead natukene õhku peale suruma. Et ja taskusse pistad niukse pisikse pumba. Mis küll tundub väga niukene väike ja kindlasti mitte üldse efektiivne, aga näeb nagu pastakas veel. Ja, aga tõmbad nagu pikaks ja tegelikult ta on väga väga tõhus. No ma mäletan siin mõned aastad tagasi, millalgi sa võtsid taskust välja ka siuksed nagu kaseeritud veeautomaadi balloonid, et nendega saab kumme pumbata. Absoluutselt, aga nendega on nüüd see viga, et sul see ühe ballooniga lööb põhimõtteliselt selle rehvi küll täis, enne. Aga seal on nagu viga selles, et kui näiteks kõva võistus on, käed värisevad, nüüd oled närvis ja sa puterdad selle sama ballooniga, siis sul on see üks sekund. Nii-öelda pauk läheb pauk läheb kõrvale ja kui sul seda teist varu ballooni kaasas ei ole, siis ongi nii. Aha, põhimõtteliselt saab ballooniga sama asja, aga absoluutselt. Pump on, Pump on lihtsalt see, et sul seda kulu on vähem, et sa ei pea neid varu. Ballooni lased tühjaks, viskad prügikasti, pead uue poodi minema järgmise järgi. Aga sellise pisikse pumbaga saab küll seda tehtud. Tõesti, ajakulu on suurem kui balooniga. Balooniga on sul sekundiga kumm täis. Aga siis, kes tahab, see proovib. Jällegist, miks seda tehakse, on siis kaalukokkuhoid. Ja kaalukokkuhoid annab selle, et ratas läheb kiiremini pöördesse. Ja üks asi, mis muidugi mina olen nüüd nädal aega sõitnud selle kombinatsiooniga ja pean tunnistama, et... Treffi rõhkus on vähem panna, ennem ma sõitsin kuskil seal 2-2-1 oli sees õhukummis, aga nüüd ma sõidan selline 1,8 paari ja 1,7 ja väga pehme ja mõnus on sõita samade radadel, kus ma ennem käisin. Just kui sambla peal sõidaks nendest väikestest juurikatest üle ja väga mõnus on, soovitan proovida. Ei ole mingisugust sellist keerulist jama, mis ka ise kodus tegin, lõin CO2 ballooniga siis need treffid täis. Et seda kiiret rõhku on vaja, et kui kompressor on kodus olemas, siis võib nendega veel kiiremini minna. Ja üks asi, mis ma tahtsin öelda, et kes ikkagist ise kodus otsustab pedaale vahetada, ma aega ajalt näen neid rattaid, millel on siis pedaalid valetpidi peale pandud, ehk et lõhutud ära siis vändavint, ehk et jätame selle meelde, et pedaal käib vända külge siis vastu pöördega, ehk et mitte nagu tavalise pöördega kinni, vaid vastu pidi, et selles liikumis suunas... Mitte nagu kellaosuti suunas kinni, vaid nagu tagurpidi kellu. Ja see ei ole mingi kiusamise pärast tehtud, vaid selle pärast tehtud, et selles liikumis suunas ta surub kogu aeg seda siis pedaali kinni, mitte ei juhtu selline asi, et üks hetk sa avastad, et sul on pedaal lahti tulnud ja vajutad suure hooga ja jalg läheb hoopis tühja. Ehk just. Jätke see meelde kindlasti. See käib kusjuures kõikide pedaalide kohta. Absoluutselt. See ongi nii. Et selline asi on. Ja käes on mul siin kogu aeg olnud kindlad. Ennem ma seal pidurdamisel näitsin ka, et mina armastan nagu pikka kinnast. See jällegist maitse asi nagu... Töökindad ma vaatasin. Töökindad jah, sellised nagu... Aga pikka kinnaga mulle meeldib sõita, et kui juhtub see, et ma ikkagist aegajalt kukud, siis jäävad näpud terveks ja kuidagi nagu mõnus on. Et see on jälle maitse asi, et siin... Allan sõidab lühikse kindaga. Näpud on terved. Näpud on terved. Ja. Et jällegist nii, kuidas kellegi meeldib. Ja et vahepeal ei saabuks sügis ja jõuaks veel ilusate ilmadega midagi muud ka teha, siis me lõpetame selle saate nüüd ära. Siin kohal oli meil ka veel plaanis, ma vaatan oma iPadis olevat spikrit, rääkida ka sellest, kus üldse tohib rattaga sõita ja kus ei tohi, sest tegelikult nagu selgus väga paljudes kohtades peaaegu, et ei tohi, sellest me enam ei räägi. Seda saab te igaüks liiklusseadusest lugeda.
Ja... Sellest ilmselt ei tasu rääkida, sest meie kaameramees hakkab muidu aigutama selle peale. Aga samas on see oluline info mõnes mõttes, et rattakondore sõita ja et kas saab sõita nüüd kõnnitee peal või sõidutee peal ja kiiver peab muidugi peas olema, seda me rõhutame. Allan siin demonstreerib seda, et kiiver peab peas olema. Täpselt nii. Kaspar seda ei demonstreeri, aga ei demonstreeri, tegelikult ei peagi miks. Linnarattaga sõita, see muidugi ei pea olema, aga tasuks. See piir oli 16 eluaastat, alates sellest isa inimene otsustab siis, nagu, et kas paneb või pane, aga alla selle peab olema. See mina olen juba vanem, ma sõidan tegelikult mütsiga. Aga samas muidugi maastikul ja üldse ka kiiremal sõidul ikkagi maanteel ei saa nüüd öelda, et see oleks loll mõte. Loomulikult peab kiiver olema ja ühelegi võistlusele ei pääse ilma kiivrita, jätke see meelde, et kui kiiver maha jääb, on seda juhtunud, siis starti ei lasta. Mm-hmm. Ja teie olete ühes tiimis ka veel sõidata kõigele lisaks, on ju? On juhtunud, jah, kuidagi olude sunnil. Isegi ei teadnud seda, aga siis üks päev aastasime, et näed. Jah, sõidame ühes tiimis ja... No, eks me tegelikult, nagu Glenn on siin meid küll reklaaminud kõvade spordimeestele. Aga ega olete ju kõvad spordimehed, no, ära on hakka vaidlema. Jah, aga tegelikult oleme me puhtad asjaarmastajad. Jah, lihtsalt asjaarmastajad, kellel on juhuslikult kodus kummalgi kolm ratast, kimp, igasuguseid vedelike, balloonid ja muud asjad. See võib tunduda natuke imelikuna tõesti. Ei, tegelikult see on väga kift. Sellised peavadki olema ühed õiged asjaarmastajad. Nii et minge ka armastega asju ja ilusat ilma.